Kedamtang niphai 14 arni Bharat angkangpi Children's Day mate klimsomar arni pen pachetongdunsi Nambor Adarsho Residential Special Training Center along ta Children's Day mate klimsomar arni kepaman pon. Adap porphai 9 alom caretaker Jivan Rongpi pen japonsi Pandit Jawaharlal Nehru mate First Prime Minister of India alangliphan chikimo pon. Alanglilong kachirapdun Ronjon Singnar chowkidar, bangso aphi Athen Ronghang, education volunteer Trison Lekthe atum pen Children's Day aputhak klardak pen lo kacharli asomar atum aphan than pachini pon. Puthot quiz competition padoponsi class 3 atum kechengsi anong-e chepalong pon. Drawing competition along Romon Killing class 1 pen kechengsi anong-e chepalong pon. Kabaddi along class 6 atum pen chepalong pon. Bangso aphi klimsomar atum pen kelun kekan padoponsi ingsamjin pen pachun pon. Hanjanglangso pen Trison Lekthe report, Karbi Daily News.